more than 158 homes have been destroyed in Jozini. Therefore, neighbors have been able to take in those families that are destitute in areas like Umhlabiyalingana, the local halls. Urhulumente ubhengeze njengendawo yentlekele zonke indawo ezihlaselwe zizikhukhula zakutshanje nezidale umonakalo kumaphondo amahlanu kweli. Ucela uncedo uNkuthalo Gwayi oneminyaka engama-42 wasemqhekezweni eMpuma Koloni nonengxaki yedlala kubuso bakhe kwaye kunzima ukutya nokuthetha. Sinibutse emakhaya ukanti andambi ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitolikiyo limi lwezandla. Sibalelwa kwikhulu elinama-58 izindlu ezonakaliswe zizikhukhula eJozini kwiphondo laKwaZulu-Natal ngelixa kutshabalele ama-72 ukanti urhulumente ubhengeze njengendawo yentlekele zonke indawo ezihlaselwe zizikhukhula zakutshanje nezidale umonakalo kumaphondo amahlanu kweli. Indawo yaseJozini KwaZulu-Natal iphantsi kwesilumkiso semozulu senqanaba lesibini lokuhlaselwa zizikhukhula. Amaqela ezentlekele ephondweni ayaqhubeka ke nokuvavanya umonakalo owenzekileyo. Usodolophu wale ndawo uthi okwangoku baseza kudibanisa iintloko njengomasipala kuphathelene nokunceda amaxhoba. Siyacela ukuthi basilekelele nje with the special interventions, especially abantu abawelwe izindlu abalale emahholo nabalele ematendeni. Nanoma imuphi omunye abangaba abaSamaria abalungile abangaletha usizo nje eJozini lokudla zingubo noma ngayiluphi usizo singalwemukela esimene sibhekene naso. Usodolophu kwalumkise uluntu ngokugada abantwana ukuba bangadlaleli kwiindawo ezingadala isankxe. Siyacela nje ukuthi wonke umuntu la eJozini impela aqaphele njengoba isimo sezulu sinje bethanda ukuyinaka namanzi mebebona ukuthi amanzi asayanyuka ezindlini bephume befuna indlela noma beshayela inombolo kamasipala. Akhona amavolontiya ka-disaster aphumile athe chithisaka aseduze ukuthi abasiza abantu. Ngelixa umphathiswa weCOGTA evakalise ukuba kunzima ebantwaneni ukuba baye esikolweni ngenxa yomonakalo athe basawuhlaba amadlala. All the children in this village can no longer access the local school, Netazega, because as you have seen yourself, cars cannot come through, the public transport cannot come through due to the damaged roads. Therefore, the extent of the damage here in Umkhanyakude, in Umhlabiyalingana, in Jozini, is still being assessed. Kambe zingaphaya kwekhulu izindlu ezichaphazelekileyo yaye iCOGTA ithi iseza kugwadla amaqhinga ukujongana nale meko. Sisamenxe iintshukumo kuquka nezikolo kweminye imimandla eMpumalanga nanjengoko abasemagunyeni bemaxhaphethu bezama ukunceda abo bashiyeke belambatha. Kungoku nje abahlali basebenzise isiqabu ukucholachola oko kushiyekileyo ngabantu abaqikelelwa ku-20 abasweleke kweli phondo ngenxa yezi zikhukhula nanjengoko kulindeleke kuphinde kunezinye izandyondyo zemvula. Kukho isiqabu eMpumalanga namhlanje kwaye abahlali basebenzise elithuba ukucholachola izinto zabo emva kokuba amakhaya abo ethe onakaliswa zezi zandyondyo zemvula nezithwaxa eliphondo kanobomi. We've been cut off. We could not access a school like everyone else, but the clinic being basic, we could not go to town to buy anything. We want to believe that the provincial government, as we have told the municipality with the MEC 3 days back since we were in Orlando, they are aware of what's happening at Dludluma. We would need much needed assistance, aid of all angles. Abasemagunyeni bayanqwala ukuba unikezelo lweenkonzo ezifana namanzi acocekileyo lumenci kungoku nje. A number of our villages are badly affected. Our plants and pumps have submerged, causing a lot of strain. Our people do not have clean and running water as we speak because our pumps submerged. But we are trying our best as a municipality to come on board and assist the community. Izikolo nazo sele zivaliwe ngenxa yezi zikhukhula. Abanye abahlali bacela uncedo kurhulumente. Batheke kabuhlungu ngoba
kuyabonakala ukuthi abantwana batawuhamba mhlawumbe baluze ama-classes abo ngala bekuthi kaste kuvula labanye bekulilanga labo lokucala ukuthi baye esikoleni but bahlulekile ngalo langa ukuthi baye esikoleni kodwa-ke sithembe ukuthi umdala kuhamba kwesikhathi ukuthi awuba naso etawehla la mani ngoba njengoba kugcwele amabhrishi siyakutela kubatala ukuthi bangavumeli abantwana ukuthi baphume baye esikoleni kule simo lesasivumi for ukuthi abantwana bangaya esikoleni ngalendlela amabhrishi agcwele ngakhona so asibeketeleli lesiboneni lesimo ukuthi mhlawumbe kwehla kwalamanti kuyavuma ukuthi singakhona ukucrossa from one village to another. Lisitho lokuthi nangabe akhona imandla kahulumende ukuthi bangasakhela indlu yekulala ngesinhle siyacela nje ukuthi cela basakhele nathi sitokhona kufihla inhloko ngoba nyalo nathi asisade ukuthi sitawenda kanjani ngesizathu sekuthi abantu labadzala abekho lapha kuleli khaya kunebantwana bodwa asati nathi ukuthi sitawenda kanjani sididekile nje njengoba nani nisibona silapha. Umonakalo uqikelelwa kwi-2.1 billion zerandi. Abahlali abahlaselwe izimvula ezimandla eLimpopo bathi kudala bephila ubomi bentshontsho batho begxeka urhulumente ngelithi sele kuyiminyaka engama-25 bengokhelwa bhulorho zikumgangatho olungileyo. 25 years into Kozula chewing up. Luckily enough, whatever that has been happening here, I blame a government with my own reason. Nova party already na bridge from this area. Sahlala phansi ngo-2017 namagosa kamasipala nango-2018. Ndikhumbula sihleli nawo onke lo magosa ePolokwane ngo-2017. Naniyinxalenye yaloo ndibano basithembisa ukuba ngo-2019 siza kube sakhelwe indlela ezisemgangathweni. Kwaza kwathi ekuhambeni kwenyaka kwafakwa umphathi omtsha. Ndiyamgxeka urhulumente kuba ukuba bekungekho tshintsha-tshintsho oluqhubekayo eTswinga ngeyingekho le ntlekele. Umphathiswa okhoyo ngoku uyabona ukuba abahlali balapha babulawa yindlala kwaye akukho nto ayenzayo. Ndiyamsola urhulumente ngoba ayilunganga tu le ayenzayo apha eTswinga. Le bhulorho oko yayinje ukusukela ngo-2000. Ngawuri hey bridge rona bana more than 20 years now. Masipala Ombaxa waseGuruleni uqinisekisile ukuba ilungu lebhunga likamasipala kwisebe lezendlela nezothutho Andile Mgwevu udukile emva kokukhukhuliseka eMozambique. Isixeko sifumanise ukuba uMgwevu wayekhe waya kwindawo yaseChokwe kodwa ukuzakuthi ngoku akukabikho mkhondo nangona kunjalo umsebenzi wokukhangela nokuhlangula uyaqhubeka. As a city, we did receive reports yesterday afternoon. As we did issue our first communication, these reports weren't verified, but as the evening went on and the communication between DIRCO and the Office of the Executive Mayor started taking place, it was confirmed that the MMC is indeed missing. As of now, we cannot confirm what was the purpose of the travel. In terms of the number of occupants, the number we have now is that there were 5 occupants. And as mentioned in our statement, one of them was able to exit the car and get to safety. Inkqubo yonikezelo lwamanzi yaseNisna ifikelele kwinqanaba eliphantsi kakhulu. I-Arkekloof Dam ngoku ikumthamo wamanzi okumyinge we-15%. Kukho inkxalabo yokuba emva kweentsuku ezili-10 kungenzeka lome nko elidama. Umphathiswa wezamanzi nogutyulo uPhemi Majodina uzaqukumbela utyelelo lwakhe lweentsuku ezimbini kulo masipala. Majodina uthi isebe lithe thaca isicwangciso songenelelo ukunqanda ukoma kweempompo. Ngaphandle kokuba kubekho cebo limbi, abahlali kule ndawo bangazifumana bejongene nengxaki yokunqongophala kwamanzi kwiintsuku nje ezimbalwa. Amanqanaba amadama abonisa ukuphucuka okungephi ukuya kutsho kwi-16%, kodwa amagosa alumkisa imeko ihleli imaxongo. Umasipala kule ndawo uthi uzama ngandlela zonke kwilinge lokulondoloza amanzi. We've started to roll out some of our water tanks, the Jojo tanks, sponsored by the Gift of the Givers. So we've started with our old age homes, the correctional services, which only have 2 Jojo tanks available. So we've added some Jojo tanks there. There's about 600 inmates that we need to look after at this time. And then we've also started preparing for Day Zero, where we're going to roll out about 211 Jojo tanks within the area. Utyelelo lukaMajodina luza njengoko ekhula inkxalabo kuluntu, amashishini kunye noorhulumente basekuhlaleni. Lo kaMajodina uthi uphawule ukuba imingxuma yamanzi yonakalisiwe.
In 2009-2010, when there was a drought, we intervened as the Department of Water and Sanitation. We constructed a desalination plant. We constructed boreholes. And my question was, if provincial head, you are saying there are challenges, let them utilize the boreholes. We learned from there that the boreholes were vandalized. Uthi umasipala wahlulekile ukugcina iziseko zophuhliso kunye nokuqhawula ukutsalwa kwamanzi okungekho mthethweni. The leakages here are standing at 56%. If we give water, a big water resource, as long as there are leaks, that is not going to improve the situation of water. Ibhunga laseNasna libhengeze ukunqongophala kwamanzi kule ngingqi njengentlekele. Kanti ke mawethu sicela ukulumkisa abo banenhliziyo ezibuthathaka ngemifanekiso yelinqaku lilandelayo. Sele kuphele iminyaka emithathu usapho lakwaGwayi emqhekezweni eMpuma Koloni lunqunguphele okukuza njengoko lubona impilo yelungu lalo iya iba maxongo. Nkuthalo Gwayi noneminyaka engama-42 unengxaki yedlala kubuso bakhe kwaye kunzima ukutya nokuthetha. Olusapho luthi sele luchithe amawaka-waka erandi ngelizama ukufumana uncedo kungoku nje lucela uncedo kumaSamaria alungileyo kuba aphose esivivaneni. Indoda eneminyaka engama-42 uNkuthalo Gwayi ucela uncedo nanjengoko enedlala esele lineminyaka emithathu. Elidlala likhulayo liyamqaqambela kwaye umama wale ndoda uthi laqala njengeqhakuva elincinci. uNkuthalo uqale ukugula ngo-2022. Wanento engathi lithumba phenkala kahleni. Jami imqalile lento wangathi une-sinus. Wabelilelwa nalimehlo elisithuna ethune emehlo. Hayi-ke waqhubeka lento. Wathi uqhubeka kwaye saya kudoctor Songca eMthatha. Wasithumelela eMandela uba iyotshekishwa. Sisaya ke pha eMandela. Uya kwethe eMandela bamtshekisha basithumela esikeni nogqirha. Basabe bemthumela esikeni kodwa zisubiye sothatha ii-results. Uya kwethu kwathiwa ayibonwa. Usapho sele luchithe imali ezinkulu lufuna uncedo kodwa alude luncedakale. Besema beka wazele hamba na ethathwa ngabanye noteksi hambe noteksi bemsezindaweni asafumana ncedo kuloo nto akancedakala kwezo ndawo uzihambile indawo bona kaloku bebona uba yimimo emdaka bathi bazawunceda lilumbo bathi lilumbo bona bathi bazonceda kodwa bangalincedi. Abantwana bakaNkuthalo bathi kunzima ukubona utata wabo ekule meko. Kuba ingoyena behleli naye kakhulu umama bakhawuleze washiya sebancinci sakhuliswa nguye kusikhule phantsi kwakhe yonke into akho nto bengasenzeli yona kwafikelela kweli xesha bambonela icebo babenzela laa nto injeya ngoku akasakwazi kwenza kwanto. Ukanti ingcali yotyando lomlomo ithi idlala elikumila kunje amaxesha amaninzi akukho lula ukufumana unyango. There's a large tumor in the maxilla, which extends to the maxillary sinus and the nose. A CT scan needs to be done to show the exact extent of the tumor and which other structures are involved. Usapho lunethemba lokuba kungakho umSamaria olungileyo ozokwazi ukubanceda. Ngelixa ilizwe lisaxhalabile ngeziphumo zezifundo ze-mathematics ne-physical science, utishala waseFreystata ona-31 uLerato Ramabudu uthe gqolo ukupaselwa ngomyinge we-100% kwisifundo se-physical science iminyaka elithoba ilandelana. Uthi iqhinga lakhe kukumilisela ukuzinikela kubafundi nakubazali. Sithoba ngoku abafundi be-physical science abaphantsi kwesandla sikaLerato Ramabudu bephuma emagqabini ngeziphumo zabo zematriki. Uthi uvela apho kwakungahlekwa xa kuthethwa ngeziphumo yaye oko wakumilisela engqondweni yakhe wazixelela okokuba uza kuwudlulisa lo mnombo kubafundi bakhe.
I think the results, I give credit to where I started. I started teaching in 2017. I was a student from university. And then I happened to meet my then principal, who's now the second manager, Mekhanya NM. She's the one who took me under actually her wings in terms of showing me the classroom management, how to prepare for learners, and the importance of lesson preparations. Uqhube ngelithi inkxaso yabazali noluntu ikwalikhubalo lale mpumelelo. I want to give credit to parents. Parents always support me wherever I come from. I'm from Likhulo. Parents supported me. Parents supported me even at Makwan. So I think this achievement is not mine only. Also the dedication from learners, the support from parents and the community as well. Ngelixa isonge ngelithi abafundi bakhe bayakwazi ukubaluleka kokuzinikela yaye ujika abe ngumzali kubo ngaphaya kokuba ngutitshala. Komishoni yokhuphiswano ithi kwizigaba zokugqibela zophando ngokuphathelene neebhanki ezinkulu ngomba wokunyuswa kwenzala ngaphezu komlinganiselo okuzana njengoko izinga lemali-mboleko yakutshanje elisetyenziswa ziibhanki zorhwebo ingaphezulu ngokugqithisileyo. Olu phando lwaqala ngonyaka ka-2021 ukanti umfelandawonye wemibutho yabasebenzi kweli loMzantsi Afrika umemelela ukuba kutshutshiswe amagosa kunye nabaphathi ababandakanyekayo bafunyanwe benetyala lokurhwaphiliza. We've been lamenting that the economy is not growing, and one of the major problems has been low investment into the economy. In fact, each time the central bank raised interest rates, the repo rate in particular, we would lament that because we maintain that it is a tight monetary policy which throttles the economy, makes it difficult for small and medium enterprises to expand their productive capacity, to be able to hire more workers and therefore to grow the economy. So it has a direct bearing not only on the growth of the economy, but also on the disposable income that goes to the workers and the working class in general. Masuku uthi ibhanki nguvimba irhuqa inyawo koluphando. The central bank itself is saying it is investigating this prime lending rate of 350 basis points. Now, it is clear that it is not performing adequately its regulatory role, because why would it be investigating something that has been in existence since 2001? I mean, it has no, even in its website, you see the repo rate there as 6.75%. You see the prime lending rate there at 10.25%. Yet it says it is investigating that. I mean, it tells you that it is not regulating these banks. Enkosi kakhulu ke mamqwathi nomamzangwa ezindabeni ndiyakubulisa mbukeli wami ekhaya ndikwamkele ke kwidesika yam yemozulu mna ke bethuna ngegama ndikuthabile ndiyinzwakazi yabathembu mvanje kokubanzi masiqwalaseleni ke nansi imozulu mbukele ekhaya siyesiphawule ke ngomfanekiso wethu wokuqala iziganeko zemvula nemimoya kumzantsi Afrika ngomso ngamandla futhi ke kumbindi ephako Priska futhi bevuka ekseni kucwengile phaya ngaba ngeshumi nje likhathwa sisixhenxekali babuke bavale futhi baqukumbela usuku ngomso emva kwedinala beluvala ngamashumi amathathu aphinda khatshwe sisithathu kokubanzi masijongeni ke amaqondo wakho aphansi naphezulu sifike ngephondo lokuqala phaya ephondweni lasempuma koloni ngamandla ke mbukelo amaphekaya futhi ke kumbindi nencam yelapho phako kaladokwe nazo zonke nje ezaziphaluka ekseni kucwengile phaya ngenxa yakhe kaloku la 8 degrees ngexesha lasekuseni kanti ke benje futhi ke kwiphondo laseFreystata nelizize kakhulu ke kumbindi apha eMzantsi Afrika ngamandla mbukele ekhaya futhi phako welcome ke kumantla welaphondo futhi zezo ziganeko zemvula ezikhatshwa zindudumo futhi ekseni ngo-17 degrees kanti baphila ngolhlobo ngomso ephondweni lasentshona koloni ngamandla futhi ke kumantla nempuma yelapho nophaya indawo kaloku ezifana naphaya koBeaufort West futhi qaba ngamafu ekseni ngo-12 degrees kanti ke benjenje futhi ephondweni laseNorthern Cape ngamandla mbukele ekhaya kaloku kucwenka amandi futhi phaya kaloku kumantla welapho nokurumana umzekelo kwasekuseni phaa kumyoli bevuswa kaloku ke futhi lelashumi nje elikhatshwa sisihlanu kanti imozulu yenjenje phaya ephondweni
lase Northwest impela ke mbukele ekhaya futhi ke kwintshona namazantsi olapho naphaya koMorulang nazo zonke nje futhi ezaziphaluka kwakhulu ekseni futhi bevuka kamnandi ngelashumi nje elikhatshwa sisihlanu kanti ithi Imozulu futhi ke kwiphondo laseGauteng apho sikhoyo thina ngalomzuzu impela futhi ke kumazantsi nentshona yelapho futhi Carlton kwasekuseni futhi sizigaleko zemvula intshizane zithe chacha yonke lantsasa ngo-14 degrees nyuka nam ngokubanzi sijonge iphondo lapha kaloku eLimpopo ngamandla futhi ke kobila bilekuseni futhi zibikiwe mbukeli izigaleko zentshizane zithe cha yonke lantsasa futhi bevala usuku ngomso emva kwemini ngamashumi nje azakhatshwa sisithoba sehle njalo futhi sithe chu ngokubanzi jonge iphondo lapha kaloku eMpumalanga ngamandla futhi ke kumantla nempuma yelapho kaloku indawo ezifana pha koSikhukhuza futhi ekseni kuyafefa kuyaduduma kaloku phaya xa bevuka ngo-9-10 degrees vuma ndivale ndisoke Imozulu ephondo lokugqibela phaya kwaZulu Natal ngamandla futhi ke kumazantsi Kokstad neziphaluka pha kuyabanda kuyafefa ekseni ngo-9 degrees kanti eThekwini futhi kunetha ngokumandla ekseni ngo-20 mna ndikuthanda kangaka xa ishaya lemiyawule